W niedzielę 26 maja w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Zebrzydowicach odbył się koncert chóru Mieszanego Echo pod tytułem Dla Ciebie Matko. Na organach zagrał Arkadiusz Popławski, a koncert prowadziła Beata Sabat. Chórem dyrygowali Jadwiga Sikora i Mikołaj Blikar. Koncert był także okazją do wręczenia odznaczeń. Chór został odznaczony złotą honorową odznaką z brylantem za wybitną działalność w ruchu muzycznym, którą przyznał Zarząd Główny Polskiego Związku Chórów i Orkiestr w Warszawie. Z kolei złota odznaka honorowa z wieńcem laurowym trafiła na ręce Bronisławy Kołatek, Franciszka Skowron oraz Arkadiusza Popławskiego. Dziękujemy, że postanowili Państwo przyjść na dzisiejszy koncert. No właśnie, zasłuchać się w pieśni, w muzykę i w słowo. A jest to koncert rzeczywiście szczególny, ponieważ dzisiaj, w Dniu Matki, przychodzimy no, przede wszystkim do Matki Bożej, patronki tej parafii, tego kościoła. Ale w sercach, oprócz modlitwy, mamy przecież pamięć, wdzięczną pamięć o naszych mamach, mamusiach, mateczkach. No i myślę, że w jakiś szczególny sposób dzisiejszy koncert jest dedykowany także tym spośród pań, spośród nas, które mamy, poznałyśmy radość macierzyństwa. Dzisiejszy koncert wypełnią pieśni maryjne, teksty poświęcone Bożej Matce, a wystąpią dla Państwa chór Mieszany Echo z Zebrzydowic pod dyrekcją dr. Jadwigi Sikory i Mikołaja Biekhara. Nie zabraknie improwizacji i muzyki Arkadiusza Popławskiego. Będą również wiersze, nie tylko moje, czyli Beaty Sabat, ale jeszcze inne piękne teksty. A teraz z nadmorza powracamy do Kobiskiego Cieszyna, gdzie w kościele przy rynku króluje tym razem obraz naszej cieszyńskiej Madonny. Autorem muzyki jest Karol Byka i zanim przeczytam wiersz, to mam najświeższą wiadomość z wczoraj. Karol Byka z utworem psalm naszym wspólnym zdobył wyróżnienie w konkursie kompozytorów w Lednicy, no więc myślę, że chór Echo będzie miał następny utwór. To melodia przyszłości. Powróćmy do naszej Matki Boskiej Cieszyńskiej. Tam, gdzie Olza poprzez Cieszyn jak pieśń dawna płynie, już od wieków lud otaczał czcią Maryi imię. W jej to ręce składał z wiarą radość, ból i troski, jej opiece powierzając ufnie dom ojcowski. I my także dziś modlitwę do Matki wznosimy. Błogosław cieszyńską ziemię, pokornie prosimy. W swej miłości racz zachować miasta oraz wioski, prowadź w przyszłość i ku Bogu wierny gród piastowski. Thank you.